serdecznie. Zapraszam na film, w którym zaczynam moje wysiewy roślin jednorocznych. Jest to pierwszy dzień wysiewów, a zaczynam od roślin z grupy Hardy Annuals. Są to rośliny, które możemy siać późną jesienią i wczesną wiosną. Mamy połowę lutego. Ja zaczynam od roślin, kwiatów, które uwielbiam, które pięknie prezentują się w bukietach i które będę właśnie do bukietów zrywać i wykorzystywać. I stawiam przede wszystkim na groszki. Mam nadzieję, że będą podobne, będą równie dobrze prezentowały się jak te z ubiegłego roku. Takie w pięknym różowym kolorze. Jednym z kwiatów, które posieję, będzie haber bławatek. Jego wysokość to około 80-90 cm, kwitnie od czerwca do sierpnia. Doskonały do suszonych bukietów, suchych bukietów. I kolejne kwiaty, które widzicie Państwo na zdjęciu, na filmie, to zatrwiane wrębne. Zarówno niebieski, jak i fioletowy, no przepiękne. Również pięknie się zasuszają. Możemy używać je jako wypełniacze do bukietów. Wysokość 60-70 cm. Kwiaty te kwitną od sierpnia do października. Dosyć długo, czyli pojawiają się późnym latem, wczesną jesienią. Mam nadzieję, że będę z nich mogła stworzyć piękne kompozycje. Między innymi wykorzystam je w tworzeniu wianków. I różowa piękność to zatrwian suworowa, Limonium suworowi. Niezwykle efektowna, jednoroczna roślina o eleganckim, wzniesionym pokroju, dorastająca do 40-50 cm. Jej smukłe, karminowo-różowe kwiaty tworzą długie kłosy, które przyciągają wzrok i wprowadzają do ogrodu romantyczny, lekko orientalny klimat. Przepiękne. I kolejne piękności to dwie odmiany lwich paszczy. Snowflake, ta biała, i Apple Blossom, ta z tym środeczkiem różowym i z takim delikatnym żółcieniem. Kwitną od czerwca do września, osiągają wysokość do 90 cm. I jeszcze dwie roślinki posiałam. Gipsówkę wieloletnią w białym kolorze oraz lobelię jednoroczną, która będzie się pięknie prezentować w donicach, wiszących koszach. Będzie pięknie kwitła na szafirowo-niebiesko od czerwca do października. Przyznam szczerze, że nie mogę się doczekać już tych pięknych kwiatów. I dlatego zaczynam działać. Drobniutkie nasionka będę wysiewała rzutowo tutaj do tych pojemniczków, w których na dnie są otwory. Ziemię przygotowałam taką z perlitem. Możecie Państwo z wermikulitem ją przygotować, żeby rozluźnić to podłoże, a ziemia jest typowo do wysiewu. Jeśli chodzi o Hardy Annuals, tutaj do tej grupy to należą takie gatunki jak aminki, chabry, czarnuszka, groszek pachnący. Groszki będę wysiewała w tych mniejszych tutaj pojemniczkach, aczkolwiek już nie takich bardzo malutkich, ponieważ groszki mają duży system korzeniowy. Przed wysianiem namoczyłam je w wodzie letniej. Moczyły się kilka godzin, żeby łatwiejsze było ich kiełkowanie. Do tej grupy jeszcze zaliczamy wymienione przeze mnie lwie paszcze, marchew, nagietki, orlajo, zatrwiany i skabioza. Będzie wysiany haber, lwie paszcze, a pozostałych groszki, które już były namoczone. Orlaję też mam z ubiegłego roku. Sama ją pozbierałam. Część wysieję w ogrodzie, a część nasionka, a część wysieję teraz do doniczek. Takie. Widać? Większość z tych kwiatów będę siała rzutowo na powierzchni
ziemi, nie przykrywając ziemią, ponieważ do wzrostu potrzebują one światła. Tak, jak już posadzę, posieję te jednoroczne kwiatki, będą one w domu przez jakiś tydzień, do momentu aż wykiełkują. W momencie, kiedy wykiełkują, przeniosę je do szklarni. I tak będę z nimi postępować. Dobrze, może pokażę, jak groszki posadzę, chociaż jakiś przykład dla Państwa. Podłoże dociskamy, zostawiamy jakiś centymetr od góry, żeby było później miejsce też do podlewania, ale to już później, jak już nasze groszki będą większe. Mogłam wziąć jakiś pisaczek do robienia dziurek. I tak, w takiej doniczce będę sadziła 3-4 groszki. Robię sobie najpierw otwory. Groszki trzeba umieścić tak jak mniej więcej 2 cm. Pyk, 1. Poszedł. Groszki są takiej wielkości. Tutaj umieszczę 4. I groszki mamy posadzone pierwsze. Natomiast kolejne roślinki. Teraz wysieję lwie paszczę. Pokażę Państwu, jak po prostu na powierzchni pojemnika wysiać lwie paszczę, nie przykrywając ich ziemią. Jeżeli znajdziecie w ziemi jakieś większe kawałki, usuńcie je, one nie są tutaj potrzebne do tych delikatnych ziarenek. Myślę, że tyle wystarczy w tym pojemniku tej ziemi. Docisnę ją troszkę, może tak Państwu pokażę. Mamy to. I co? Posiejemy sobie lwią paszczę. Pod osłony początkowo. Później już będzie nam się hartowała. Już pokazuję, jakie to drobinki są. Maleństwa. Proszę, takie ziareneczka. Malutkie nasionka. I rzutowo po prostu sobie tutaj w całym tym pojemniku rozsieję. I ten pojemnik już będzie przeznaczony tylko na tą lwią paszczę. Myślę, że wystarczy. Lwie paszcze będę pikowała w momencie, kiedy już będą właściwe liście. Oczywiście roślinki. Nie zapomnijcie Państwo zaznaczyć, opisać swoich siewów, bo na pewno zapomnicie, co gdzie jest posiane. I tak, podpisałam lwia paszcza. Za momencik tutaj umieszczę wodę w tym pojemniku, w tej podstawce i nawodnią mi się tutaj nasionka i ziemia. Dociskamy. Robimy otwory na 3-4 groszki i już takie nawodnione groszki zmoczone w wodzie umieszczam w podłożu. To będą różowe groszki. Część pozyskałam ze swojego ogrodu, część została zakupiona. Do momentu wykiełkowania doniczki będą w mieszkaniu. Rośliny te kiełkują mniej więcej w temperaturze pokojowej. Po wykiełkowaniu zostaną przeniesione do szklarni, gdzie będą przebywały już do momentu, aż kiedy zostaną posadzone w ogrodzie. Oczywiście podlewamy, wylewając wodę na tacę. Woda będzie wciągana do pojemników, do doniczek. Od góry nie podlewamy, ewentualnie możemy bardzo delikatnie zraszać. Nie podlewamy dlatego, żeby te ziarna, nasiona, które umieściliśmy od góry na powierzchni ziemi, nie zostały wtłoczone w głąb, bo jeżeli będą przykryte ziemią, niestety nie wzejdą. Mówię tutaj o lwiej paszczy.
No i pozostałych, one są tak drobne, że muszą leżeć na powierzchni. Ja ich w ogóle nie przykrywałam, tylko groszki zostały umieszczone i przysypane ziemią. Natomiast cała reszta, proszę, nawet tutaj bławatek widać, jak jest na powierzchni. A nie, orlaje tylko troszeczkę przysypałam, ale reszta nie. Tutaj tak były miałkie te nasiona, że są po prostu rozsiane na powierzchni. I tak to wygląda. O, szybciutko tutaj woda została wchłonięta. Uzupełnię. Niech się porządnie wchłonie do doniczek. Później już nie będę podlewała, będę tylko ewentualnie troszeczkę zraszać. I też będę zabezpieczać od góry foliami, bo nie mamy jakiejś większej skrzyneczki, żeby można to było schować, a będę zabezpieczać przed nadmiernym parowaniem. Po prostu foliówki naciągnę od góry. Mamy to, posiałam. Chyba z 4 miski ziemi wykorzystałam do zapełnienia tych wszystkich doniczek. Mam 9 doniczek z groszkami pachnącymi. Uwielbiam groszki pachnące, pięknie pachną. No, za długo nie wytrzymują w wazonie, ale ze względu na ten zapach warto je siać. W tych 4 pojemnikach mam lwie paszcze, orlaje, tutaj posiałam razem z zatrwianem. Tu po kolei aminek, marchew, nie mylić z marchewką, marchew księżycowa, gipsówka i zatrwian fioletowy. Tu mamy lobelię i zatrwian, tylko że ten suworowa. Kochani, zachęcam do siania swoich własnych nasion. Siejcie, sadźcie później, przesadzajcie. Warto. Ze względu na zapach, ze względu na kolor, ze względu na to, że możecie później te kwiaty przenieść do domu w bukietach. Dziękuję za uwagę.